dzisiejszym zestawieniu 10 najgorszych nazw dla samochodów. Zaczynamy. Na sam początek jedna z najpopularniejszych wpadek, czyli Mitsubishi Pajero. To auto terenowe, produkowane jest ciągle już od 1982 roku i do teraz doczekało się aż 4 generacji. Nazwa Pajero wzięła się od małego drapieżnika Leopardus Pajeros. A teraz zgrzyt. Po hiszpańsku nazwa Pajero oznacza onanistę. Mitsubishi Motors zmieniło zatem nazwę dla krajów hiszpańskojęzycznych na Montero, co oznacza myśliwy. No bo przyznacie chyba, że Mitsubishi onanista nie brzmi zbyt bojowo. Teraz sportowe dwumiejscowe coupé Toyota MR2. Pojazd ten debiutował z jednostką napędową umieszczoną przed tylną osią i produkowany był od 1984 roku. O ile w nazwie czytanej po polsku czy angielsku nie ma niczego szczególnego, to rzecz zmienia się, jeśli przeczytamy ją po francusku. MR2 brzmi ni mniej ni więcej jak merde, czyli gówno. Podobnie jak w poprzednim przypadku, Toyota uznała, że Toyota gówno to słaba nazwa dla sportowego auta i dlatego pozostano przy nazwie MR. Rolls-Royce również zaliczył swoją wpadkę przy nazwie nazewnictwie swojego samochodu. Model Rolls-Royce Silver Shadow to brytyjska limuzyna produkowana w latach 1965-1980, który początkowo nazywał się Silver Mist, czyli srebrna mgła po angielsku. Niestety po niemiecku mist to łajno bądź gnój, zatem nazwa ta mogła w Niemczech brzmieć mało luksusowo. Rolls-Royce Srebrny Gnój. Częste faux pas popełniali przy nazewnictwie Japończycy, o czym świadczyć może kolejna nazwa dla Nissana. Nissan Moko to mały miejski japoński samochodzik mierzący 3,4 metra długości. Auto nie było nigdy produkowane z myślą o rynkach innych niż japońskie, dlatego być może nie skupiano się na tym, jak nazwa modelu brzmi w innych krajach, a brzmi jak glut bądź gil z nosa w Hiszpanii. Nissan glut bądź Nissan gil, czy to nie urocza nazwa? Buick LaCrosse to auto klasy średniej produkowane przez General Motors od 2004 roku. W Kanadzie jednak auto to sprzedawane jest pod nazwą Allure. Dlaczego? W prowincji Quebec, gdzie językiem urzędowym jest język francuski, słowo encrosse to onanista i oszust, a secrosse to masturbacja. Przyznacie chyba zatem, że warto było zmienić nazwę, gdyż sedan Buick oszust, Buick onanista bądź Buick onanista i oszust nie budzą zbyt dużego zaufania. W tym zestawieniu znalazło się też miejsce na nowe auto, którego nazwa nie powoduje aż tak negatywnych skojarzeń, ale z pewnością nie jest najszczęśliwsza. Mowa tu o Oplu Karl. Etymologia nazwy wzięła się od imienia jednego z synów założyciela koncernu Opel, ale pomimo tego wytłumaczenia i tak brzmi to głupio. Jeżdżę Karlem? Karłem? To trochę niesmaczne i mało poważne. Już lepiej byłoby nazwać Opla imieniem innego syna Adama Opla, może Wilhelma? Opel Wilhelm to powinien być lifestyle'owy crossover. Mazda Laputa została zaprezentowana w 1999 roku, mierzyła 3,3 metry długości i była typowym K-carem, czyli samochodem, tak jak wspomniany niedawno Nissan, przeznaczonym głównie na rynek japoński. Traf chciał, że nazwa zaczerpnięta z podróży Gullivera w krajach hiszpańskojęzycznych oznacza panią lekkich obyczajów bądź po prostu prostytutkę i już aż głupio jest powiedzieć, że gdzieś przejedziemy się naszą Mazdą. W tym całym szaleństwie znalazło się też miejsce na Audi i jego określenie przyznawane elektrycznym samochodom. Mowa tu o e-tron, co dla francuskojęzycznych kierowców oznacza gnój bądź kupa. Najwidoczniej jednak tłumaczenie to jest na tyle nieszkodliwe dla zarządu Audi AG, że nazwy tej nie zmieniają. Mitsubishi Motors w 1995 roku zaprezentowało podczas targów w Tokio czerwone małe miejskie auto o tajemniczej nazwie Maus. Największe wrażenie robiło rozwinięcie nazwy, która okazała się być skrótem od Mini Active Urban Sandal, czyli małego aktywnego miejskiego sandała. Następna generacja powinna nazywać się w Polsce Mitsubishi Mauz bądź Maul, czyli mały aktywny miejski Crocs albo mały aktywny miejski Laczek. W latach 1962-1979 firma Chevrolet produkowała w Stanach Zjednoczonych model Chevrolet Nova. Auto niestety słabo sprzedawało się na rynkach hiszpańskojęzycznych, gdyż w dosłownym tłumaczeniu na język angielski drugi człon nazwy Nova oznacza no go, jak również it doesn't go, czyli po prostu nie pojedzie, bądź nie jedzie. Słaba rekomendacja dla nowego samochodu, raczej nie zachęcająca do kupna. Dzięki za oglądanie zestawienia i zapraszam do oglądania kolejnego w przyszłą niedzielę o 20:00. Do zobaczenia.